Patala fatu le nei fo ia so fau mai Samoa ai le tautua lau Samoa Entertainment TV. O le o tawhia peila lo le vainga leo tino maliu o le tamaa ma le li talavou lea na awhia soifua le taimi o tanga palolo i le vai aso talu ai mai savai i. Na tau mawhai atua tātou talafou mo se talalata mai mai le matanga aluenga o leo ai le imanuia peitai. Na ta uel tātou paanga mai tonu lo tau fia pea tino maliu sa ia vatu se whaatananga. O whaawa wai o na male lemo tangata i tanga palolo ele o mautinoa pe o ni maioso po o le male lemo mai le so o ngata i whale i lewa veao. Ai o lo o mai tawina ele o iei se tu la fono i whaamano si ai le whaia o ni ofu whaaola po ni life vest o tangata e o e tā palolo. Vanga na i tangata e o i lunga o waa mō whangotanga o lo o iei le whaamano singa e tatau o na whaao ngā ofu whaola. O le mali liwa i peo tangata i tanga palolo mai lea tausanga i lea tausanga ai le o iai lava ni tangata whaapitoa mai le matanga aluenga o lo ngafa ma le puipuinga o le ngata i whale o whai ai tanga palolo mō whalavelave tupu whaafua sei. Sauno ai le tō whaaso alo o le si lea la asanga o tauna tanga i iai le pūlenga o whalavelave whaafua sei mō taimi o le palolo e tu whai ala tō au whai ngā luenga i ngata i whale o lo tumu ai tangata tā palolo mō le puipuinga o soifua o tangata mai whalavelave tupu whaafua sei a tonu e sefe mai ai soifua mau ona o tā ngā palolo. E nisi o tā lau tau whaia wha ma vaenga ma whaafetaia ma tā ngā luenga o le malo i soani na o lātou maua mai pa a ngā Samoa i whafo e pe ona iai lem tā ngā luenga o whaato a ngam whai ngā whaiva i lea sona nā whilua iwa o ke topa mai lana i tū lau o whaamtalanga wa mana iai le sao sui o tā ngā luenga o ala manuia a New Zealand ma le vaenga o le pai o security and said MPI i tiu te whaatino i teimi o tali ngā malo a Samoa i vai asa ua mawai. E to ono suir ofisa mai le vaenga o le pai o security a New Zealand le na malanga mai mafsosoani leo ina ma le mata i tuina o le whamlanga inga a tangata mai i Samoa ai maise o whaamomoli e tu ina atu pe taunu mai i Samoa. E lua mai aso na ngā Lulu e nei tamali i whaatasi ma le pai o security Samoa. E le mata i tuina o le taunu mai o whaaululunga o malo ma le ausfono o le chokom lo o lua whawha a pēr tu lisi tā whau mai i le atunuu. Le ngata i lea au se awano a tāua o mwhai o na maua lau whai ngā ruenga e fsoasoania i ai pe fe whaasoa i ai to mai ma ngā waa SSM whaalawa i tele aile sila fia e ala le whaatino ino ngā ruenga i sui o lamta ngā ruenga o whaato angam whai ngā whaiva a wā se Samoa saunga le mu mai a whianga SS e mawhai o na ofi mai ona o whamlanga inga i wāo malo. Tala toe tuli loa, ele i avea i leo tusi folau o tangata sa o ina, ele tamama i whangali i lea na o ina tupe ma tusi folau, ma le sili al selau ali im tamai tai. O whanau mai savai ima upolu sa talitonu e moni le malanga whaavai taimi au satalia, na o ai alantou tupe na tusi folau, ele tamai ala mepa si ufanga o whangali i peitai, o lo tuli loa pea e tangata o lantou tusi folau mai loane ai, o lo o tāo fia pea e lea alii ia tusi folau o tangata ilo lātou fale. Ai o isi tusi folau o lo o whealua i lava maia. Mai o ananafi lene toe whaafo ia ne aile tusi folau o le tasi o maafine na whealua i mala mepa. Ai o leilua po o whea ua o iai le pepa whanau. O le whaaftai le maafine na mauane lona tusi folau. Ua maua tusi folau e ui ino o leilua lona pepa whanau. Ai o le tupe o le aise tupe. E whai tau wafe maafe tā la, na au e lea ta maa mai le au malanga, o ono maasina o tolo mai wai ina whaia wha maa vai ngā au malanga, o le aalu le malanga, ae lea i lava, o le talala tamai, o fola e la mepa o le aia toi te tongia tupe a tangata. E leo tū maa ina am tanga luenga o leo whale pui, ma leo la tofu ta ina, ali ima tama i ta isa ngā o ina tau mafa, mō la tom tanga luenga, ai o lato pa anga mai fafo ma falau lo falau i tele ai i le lato i tūlau le wha malo ma le wha aftai i le uwhainga ringa atoa le Samoa Police Academy i le vaenga na ngafa ma le ngā seseina o tau mafa
mo e na ngā lulu e le taimi atoa, ma wha mautinoa e soifua malolo ina me tau sami, ai mai sei lava, o le tali malo ia la tau paanga wha vau malo, mai New Zealand, Australia, ma le Pasifika, na lango mai le taimi o le Jokom, maamana i ai le sao le au whai ngā ruenga, sa ngā pātia le ngā se ina o tau ma whawasa uma, Peta i tau ma fole fono e pe ona moni mawina. I le fale ia lea na ngatu i ai tu stala ma le au whaasala lau i Samoa nei ma tau nuk mai fafo. Ma moni mawina ai foi le ma eu o le whalanlo nua i o tau ma wha ese. Ti o le tae au, tau ma fole uli, i puti wha ai tu la ma wha pena i lava mo le vai aso atua o le fono na te anei. O le au nanga ma le tali malo le lei, e ala i tau ma i le fale ie o le au whaasala lau. Le ana whaafitai ai fo i mavi ia le nā vaenga o le talinga malo le leia Samoa. O le tamaitai minista, tanga luenga tinam tamaitai i muli pola ana losa ale molio o. Na sao noa whaafitai e ta tala le whaalinga le Paradise at Risk ma le mana i Women's Market. E sa vaengola na sao noa ngata tala na ia whaaleo. O le whaasinonga a whaatufunganga o tusiata. Ua moli mawina e atu lasi o na talaanga. O se au penga mo whaatinonga lu i tau o tātou mana tunatunga. Whaaleo mo e mitinga. Ai o se whaamanatu i tāla talanga o mata upu e mamanuai so tātou lumana e manuia. Na ia sau no o whaatufunganga fo i o tusiata o lo o mori tua i se whi au e langlangoina le soifua maloloina o le mafo whau ma le soifua manuia lau tele. E whaamaunia le mau i ngā ruenga whaatufunganga a tusiata mai le visual art o le Samoa po le vausa. O lo whaalau loa mai lo lato sio manga, anga nuu, maanga tausili, e fesuia inga o le tau. O lo whaamatala mai ai lo lato whaiva le Samoa mātalasi ma le whautuanga i a ngā lulu e whaatasi e pui pui le matango fie. O lea wha moe, e awa lo whai le polkalame i le tasi tesi ma le 5 piliona tupulanga talavou. O malo o le tau pulenga. I o lato wa fianga i suinga o le tau, mai o se fangu mo tangata, e lena o tai o le lumanai, ai o ampasa mo suinga le lei, o lo o mana na o iai. Sau no muli polo o le whaalawi loa, a le Paradise at Risk, e leo tele ai le tau alanga tamai tupulanga talavou, o lo o mawhatia ia a fianga o suinga o le tau, mo moli tu mai ai se fe au, mo tangata uma i a ngā lulue mo se lumanai, e ngafa tau limaina, mai ngā ruenga, mai a ao le silia le lua se fulu tusiata o whaalawi loa, le matango fia o Samoa, au le pui ngolo na matalasi. O le mana ia Women's Market, o le mauwhetu unai, o le whaiva o tamau a inga matu maanga whaalenga nuu. Mai le whase fulu lua sui a wai mai a tumotu o le Pasifika, leo o lo whaasoa tala angai le atina ina o pisinisi, mai le lea yo se mea. Nei ngā ruenga, o lo ngā lue whaapa angai mtanga lungo tinam tamaitai, a tina e wafiu anga manga fsotai, masui o le polkalame no futane. Lau Samoa Entertainment TV malana tautua mai Samoa le nei fo iaso, whaapopunga le aso atai au, mantua le Wendy's Design, mo so la e pe au o mai Samoa.